Matthai lian 19, a neu 13 pan 15 na zong bang hong mu hiam cih leh, Topa Jesu kiangah naupangte hong pai ciangin a nungzuipite in ah kham uh hi. Topa Jesu in a muh ciangin, "Naupangte kham kei un, naupangte kei kiang paisak un," ci hi. Naupangte nu le pate in ah Topa Jesu in ah a tate uh pumpi le kha thupha pia thei hi cih um ahih manin a tate Topa Jesu kiang paisak hi. Topa Jesu in a khut naupangte tungah ngal leh, hihte naupangte pumpi, taksa, kha cidam ding hi cihte a nu le pate i upna ahi hi. Tua ahih manin ah hih naupangte Pasian Topa Jesu kiangah hong pai ciangin, nungzuipite in ah Topa Jesu gim kha leh, tawl kha leh, nawngkai kha leh cih tawh paikhiasak uh hi. Topa Jesu in ah naupangte kei kiangah hong paisak un, naupangte pen vantung gam a ngah dingte ahi hi, ci hi. Mi siangtho Hippolytus in ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu hih bangin ah naupangte a sapna in ah bang hiam cih leh, naupangte in ah lungsim sia nei lo, lungsim hoih lo nei lo, naupangte in ah mawhna bawl lo, naupangte in ah nu le pa lunggulhna, lustful a kici nu le pa lamah huaihamna, duhgawhnate om lo bek tham lo in ah, amaute ahih leh lungsim siangtho, mi kiangah a zakte uh um, naupang ahih mah bangin thu le la tampi tak zong thei lo, a theihsun uh ahih bangin a gen, ahih bangin ah a muh bangin ah pulak. Tua ahih manin hihte pen amau i hoih lohna hangin ah Topa Jesu in ah ama kiangah a paisak hi lo in ah, nungzuipite in ah a kham hangin Topa Jesu kiangah amau hoih lohna hangah a kidal hi lo in ah, amau i hun hi nai lo ahih man Topa Jesu nawngkaisak kha in, gimsak kha in, tawlsak kha in, lungsim nawngkai a hisak khak ding a deih loh man uh hi ci-in ah hong pulak hi. Tua ahih manin Topa Jesu kiangah hong pai a kua a kua tawldamna ngah ding, lungnopna ngah ding cih pen Topa Jesu mahmah in kei kiangah tawl a gim mite hong pai un, a dangtak mite hong pai un, lungsim suakta lo mite, lungsim gimte kei kiang hong pai un ci-in ah Topa Jesu in a sap mahmah hi. Tuni-in ah naupangte ama kiangah samin thupha pia ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite thupha hong pia nuam, thupha tawh hong omsak nuam cih pen a thakin ah i mu thei hi. Mawh nei lo naupangte Topa Jesu it hi. Itna tawh hihte van hi, don hi, thupha pia hi. Tuni pen mi siangtho Maximilian Kolbe i pawi ni zong ahi hi. Mi siangtho Maximilian Kolbe pen eite in ah i theih ding ah, i Dutiya Kavasi hun lai in ah concentration camp a kici Nazi-te i matna sungah a pa hi. Mi siangtho a suah ma in ah phungyi khat hi in, a kimante ni khat ni khat in ah a taisim khak leh tuate a taisim lote lak pan a khat a that kik uh hi. Tua lakah mi khat tang in ah hih mi siangtho pa sihna hong thuak ding in ah ama in hun takna hong pia khia hi. Tua pa pen a zi a tate nei ahih manin, a zi a tate mu kik nuam in ci-in ah kap kei ahih manin, hih mi siangtho Maximilian Kolbe, Mary Kolbe in ah kei ama mun ah si ning, ken zi le ta nei keng, ama tangin kei that un ci. Tua hi-in ah hih zah a mite tangin ah sih thuakna, nuntakna piak ngamna cih pen a baih lo hi. Upna lian mahmah kei leh, upna picing mahmah kei leh nuntakna pia khin ngam lo ding hi. AD 1889 panin ah 1941 ciang a nungta hi. Mi siangtho, mi hoihpa, mi dikpa, mi manpa, mite hehpih theipa, tuni in ama min i lawh ni hi, ama i phawk ni hi. Bang hang hiam cih leh hih mipa i hoihna, work of charity, ama i gamtat khiatna, Khristiante adingin ah etteh huaina, amah bangin ah si pah ni ci hi lo in ah, a hehpih theih huaite, a hehpih huai mite hehpih thei ding, a liangvaite don thei ding, a cimawhte awlmawh thei ding. I huh theih bangin ah Khristian lungsim pua i huh ding, tua pen a thupi ahi hi. Lai Siangtho masa en le hang zong Joshua a lian 24 sung hi. Israel mite Pasian kiangah a kipiakkhiatna a thakin i mu thei hi. Kei le ka innkuanpihte in Pasian na ka sem ding uh hi, ci-in ah Joshua sungah i mu thei hi. Tua bangin ah a kipiakhia Israelte Pasian na tua bangin sem ziauziau thei lo ding uh teh. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a siangtho, Holy God, a siangtho Pasian hi a, jealous God, a haza Pasian ahi hi. Bangbang hi ta leh Pasian dangte bia loin hih a siangtho Pasian ka bia ding uh hi. Israel gam panin ah sila dinmun panin, mitmuhna panin ah hong honkhia Pasian ka bia ding uh hi, ka bia ding uh hi. Ama na sem in ah ka om ding uh hi. Tua ahih leh Pasian na na sep ding uh leh a dang nate, a dang pasiante sem nawn, bia nawn kei ning na cih takpi uh leh, note pen, note mahmah i tetti, no le no tetti na hi uh hi. Hi mah nung ci uh hi Israel mite. Pasian adingin ah, Pasian tung lungdam kohna, Pasian ading a hei dan ah sepnopna lungsimte Joshua tungtawnin ah Israel mite na pulakna tawh i mu thei hi. Tua ahih manin ah eite mimal khat ciat khat ciat zong Pasian adingin ah i nuntak theih nading, Pasian adingin ah i sepnopna lungsim i neih ding pen nakpi tak thupi hi. Pasian hong piaksa thupha tampi tak Israel mite in ah a muh mah bangin eite in zong nisim nuntakna ah Pasian hong piak thuphate en kei leh tampi tak om ding hi. Tuate ah eite in ah a thakin phawkin Pasian na i sep zawh nading, Pasian ading i hin zawh nadingin ah hanciam ciat ni.